Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün simgeleri toplayacağız. Part 2. İlk hediyelerimizi alalım. Şimdi simgeleri başlatıyoruz. Simgeleri toplayacağız. Ses çoktu diye sesi kapattım. Simge de çıkmıyor. Evet. Kardeşim de yanımda. Ben de oynayacağım. Evet, o da oynayacak. İlk ben oynuyorum, sonra o oynayacak. Simgeleri toplayacak. 35 simge topladı. Son 10 tane. Ya. Mesela bakın böyle uçuyoruz ya, altta para olmuyor nedense. Anlamadım. Aşağı inerken para oluyor. Evet, aşağı inerken para oluyor mesela. Bakın arkadaşlar para oldu. 345. 355. Simge de çok yok herhalde. Bir tane buldum. Simgelerin hepsini yaparsanız Hediye veriyor. Simge yukarıda var. Çünkü o şey derdi. Piyu. Mantıklı. Yani boş. Gitti o. Alamadı. Evet, alamadık. En sevdiğim 41. En sevdiğim 2. oyun. Mesela bizde 3. en sevdiğim bu Subway Surf, en sevdiğim 2. oyun. Arkadaşlar benim annemin telefonunda bir tane oyun var. Ablamkinde de 3 tane. Mesela Pix'te var. Pix'te de benle ablam oynuyor. Çünkü annemin telefonunda da benimki Pix'e Livatopia yüklenmiyor çünkü annem bir sürü uygulama yüklediği için olmuyor. O yüzden Pix'te yüklenilebiliyor. Ama Livatopia yüklenilemiyor. Livatopia yüklenseydi kardeşimle biz çok video çekerdik Livatopia'da. Ama Pix'te de çok video çekeceğiz. Roblox'u özleyenler abone olsun. Özlemeyenler like atsın. Arkadaşlar Roblox çok güzel. İçinde bir sürü hatta Brookhaven da var. Biz hep Brookhaven oynuyorduk. Evet. Ama ben sonradan öğrendim o Brookhaven. Evet, Brookhaven'ı kardeşim söyledi. Bekle. Bu da Roblox'ta var mesela. Şimdi hediyeleri alıyorum. Mesela 3 tane şey verdi. Arkadaşlar şimdi kardeşim de oyna bakalım. ...45 tane simge toplayacağız arkadaşlar. Kardeşim ölürse ben toplayacağım. Güzel bir yermiş bura. Arıyor.
Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun hangisi ise yoruma yazın. Evet. Arkadaşlar eskiden ablam Spice oynamıştı, 1000 yapmıştı. 1000 Ben- değil 15.000. 15.000 yapmıştı. Sadece bir tane reklam izledim. Ödül verdiler. Bir sürü ödül vardı. Ya burada şey olsaydı. Mıknatıs. Mıknatıs. Öldü. Kardeşim çok Korkuyorum. sabırsız. Korkuyorum öleceğim diye. Benim en sevdiğim yer neresi tahmin et Esma'cığım? Ben ne bileyim. Aa, En sevdiğim yer neresi burada? Spice'da en sevdiğim yer neresi tahmin etsen? ben ne bileyim. Tahmin et. Ölecektim. Tahmin etsene. Bilmiyorum. Tahmin diyorum. Tahmin demiyorsun be. Bura mı? Hayır. No. Dın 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 dın. Benim en sevdiğim taraf... Alamadım. Benim en sevdiğim taraf, bekleyin göstereceğim size gelirse o da. Bura değil aslında. Bura değil. Merak etme. Gelmeyecek herhalde. Kızlara Bura mı? bayılıyorum. Sana da ayılıyorum. Öldüm ya. Merak etme anne beni. Sıra bende arkadaşlar. Hediyeler. Gitar. 3 tane speaking gitarı. Happy Ne diyorum be? Hepinize. Ya zaten başladık ya. Kardeşim hep sonlandırmayı hepinize merhaba olarak anlıyor. Arkadaşlar ben de 15 yaşında. Şaka. Yalan atıyor, benden bile küçücüksün. Daha, Ben bile 15 yaşında değilim. daha 2 yaşında. Kim? Sen. Ay bak benim en sevdiğim yer burası. Şu. En sevdiğim yer burası arkadaşlar. Arkadaşlar. Çünkü her parayı topluyorum burada. Her parayı topluyorum. Arkadaşlar. İlla sana evet demesi mi lazım? Arkadaşlar siz de Livatopya yükleyin veya Pix'te yükleyin. Arkadaş edinebiliriz. Ve kodunuzu söyleyip arkadaş edinebiliriz size. Evet. Bizim takıma girebilirsiniz. Evet. Allah'ım. Yapacağım. Duymadım, ben bile duymadım. Anladık. Sus. Yeter. Arkadaşlar 15.000 para toplayan var mı? Var ben. Öldüm. Bir tane. Reklamı geçiyorum. Herkes gider. Ne diyorsun Allah için? Ver. Başla. Pojol. Kol. Arkadaşlar Bitirecek. sıra bende. Bence ben bitireceğim. 45 taneyi ben yapacağım. Deli. Arkadaşlar bana deli diyorlar. Ben Evet, sence deli miyim? Yorumlara yazın. Delisin. Deliyim.
Bir de diyor kendine deli. Allah. Sana diyorum. Bana. Sen bana ne dedin? Bebek sesi çıkar Esma'cığım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de söyleyeceğim. Ben de söyleyeceğim. Sizi çok seviyorum. Bu kadar seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Bu da bitmedi de. Kuşun burnuna bak. Kuş oldum. Arkadaşlar ablam size bir tane ses çıkaracak. Ablam Dur ama. çıkar. Tamam. Bir daha Söyle. Ay, arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Öldüm arkadaşlar. Oy. Başlattım. Arkadaş. Arkadaş. Bu ana kadar baba aramadı. Hediye vardı almadım, unuttum. Koş. Böcüm Mo. Bu Mo'ya benziyor. He? Bu Mo'ya benziyor. Ayşe Mecar'ı çekmişti ya Mo. Okulda kal diye bir sınıfta hayatta kal. Arkadaşlar siz hangi çizgi film ve YouTube kanalları yazın, hangisini Ya söyledin seviyorsun? ya. Onu söyledin ya. 3 kere mi söyleyeceksin? Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Bilin hadi. Sizi çok seviyorum. Haberiniz olsun, tamam mı? Anladıysanız Ben anladım. yorumlara. Ben anladım. Tamam söyleme. Onlar bilecek. Yoruma yazın. Yoruma yazın ha. Kardeşim yoksa sizi döver. İyi. Şaka dövmez. Çünkü ben onu döverim. İyi. Üstüne çıkar ölürüm. Çok iyi. Çok Esma. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Onu yapsana Huzuru böyle. buldum döndüm aynı. Tam yukarıdayken kuş oldum uçtum yapacağım. Kuş olup uçtum gökyüzüne. Söyleyemiyorum ha. Ne bileyim ben bu şarkı. Arkadaşlar hangi şarkıyı seviyorsunuz yoruma yazın. Evet yorumlara yazın. Benim en sevdiğim şarkı hatırlamıyorum. Benimki sana yıldızları ödedim de. Yok. Ne? Ne? Hangisi? Belki de yalnızlık. Belki de yalnızım. Ha, belki de akustik mi diyor? He. Ben hangisini seviyorum? Ben bir sürü şarkı seviyorum. Arkadaşlar. Hep ben arkadaşın mıyım? Sana ne diyorum? Arkadaşlar. Mesela soyadınızı yazsanıza. Niye yazsın Esma? Yaz. Mikrofon şu an kullanılıyor. Gizlilik ve güvenlik kısıtlarına nedeniyle erken kaydet kullanırken mikrofona ses gelmiyor. Ses gelmiyor. Arkadaşlar şu an biz tırımızı yapıyoruz. Esma belki geliyor.
Ne diyorsun kız sen? Yalan atıyor arkadaşlar. Sesi kullanıyor. Ses hani gelmiyordu ya. İnşallah da gelmez de. Neyse. Gelsin ne diyorum ya. Gelsin derim arkadaşlar, kardeşim de daha ben demedim. Ne yapıyorsun Esma? İsmi ne mi? Aha, gıcık. Herkese bir vlog. Esma videoyu başlat. Videoyu durdursana. Yok, niye? Belki ses gider. Ne? Belki ses gider. Son 4 tane. 4 taneyi de yakalarım bence inşallah. Esma bana şey yapmazsa. Yes, son 2. Korkmaya başladım. Arkadaşlar. Ne diyorsun? Bir tane kaldı. Aldım. Kuş aldım, uçtum gökyüzüne. Huzuru buldum, döndüm. Yine. Ödülleri alalım. Şimdi bitti. Bu videonun sonuna geldik. Ne gelmesi be? Tschüss. Ödülleri alıyoruz. Bir sürü ödül al. Bir sürü ödül. Al. Tüm ödülleri görüntüle. Her şey aldı. Oo, bu da geldi. Bu da alınmış maşallah. Bakalım. Arkadaşlar bir sürü ödül geldi. Aşkın yarasıyım ben. Hem de bir göçmen. Ödülleri almak çok güzel. Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Daha fazla bir şey yok. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.